Kardom kadokave aphanta. Non neli nangtum aphan labangso a-video asapsvet nangtum aphan ithe thini nangpachini aphansi labangso video selamlo, lasi nangtum seme labangso video lang-ik nang, nangtum chini-ikpo. Non kevangji chiklo, April chiklo lake ilitum MP election lo, lasi ilitum ladak kethuruni atum do, APHLC pen dolo, BJP pen dolo, lapen Congress, CPIML, ASDC, pen kaprek asong pen seme kethuruni atum do, seme ilitum mathap nai, ilitum Karbi akhei aphan chinghon lapen Karbi Anglong aphan kecherai thek, lason abangphu si ilitum ingvai nai, lasi nangtum voter ID do pusitame nangtum ning hang le pitap pikru ason klemri, athe vote ahormu ke lake kejoi ahormu kali. Athe nangtum mesen candidate nangtum chingvai nai, nangtum aphan horop pho nangpilok, suri isi pilok, suri pilok nangtum vote chephai nangne. Suri isi hini pilok nangtum nangli kai reng-e. Lasi nangtum poisa long ta chok, long ta chok, nangtum hedi candidate mesen nangtum vote pi-ik vek non, athe vote pinon lapen hailo pote ilitum thang ase lelo. Lasi ilitum kadokave si ningje binai, non kedobom MP seme neli heno bope seme ilitum aphan ko-an si kam keme nangklem pima ilitum kadokave seme chinilo. Lasi ilitum matha pen ka pensi labangso MP election ke vote pipo pusi nangpilo. Kardom.